Cuentos de Rokugan presenta un relato sobre Aragorn, el heredero de Isildur y futuro rey de Gondor. Eladan se adentró en el bosque negro, siguiendo las huellas de Gollum. La maleza retorcida se aferraba a su paso mientras avanzaba, como si el propio Urglok intentara atraparlo. El viento sopló con un susurro siniestro, trayendo consigo el hedor de la descomposición. Eladan se inmovilizó, su figura fundiéndose con la corteza de un árbol. Los trasgos, criaturas deformes y hambrientas, marchaban en formación, sus ojos visibles por sus destellos en la oscuridad, y sus risas crueles resonaban en los árboles. El príncipe elfo se deslizó como una sombra, sus pies apenas rozando las hojas. Los trasgos pasaron a su lado, ciegos ante su presencia. Estas criaturas también rastreaban a Gollum. Eladan se alejó y se adentró aún más en las profundidades del bosque negro. Las huellas de Gollum eran tenues, apenas perceptibles en la tierra húmeda, pero Eladan no era un simple rastreador, era un maestro interpretando las señales de la naturaleza, un explorador de los rincones más oscuros de la Tierra Media. El viento, ahora más agudo, soplaba entre los árboles. Eladan cerró los ojos y se concentró en los sonidos, el crujir de las hojas, el roce de las ramas, el eco de los lejanos arroyos. Pero también había algo más, algo que no encajaba en la sinfonía natural del bosque. Siguió las huellas de Gollum, saltando de piedra en piedra, evitando las zarzas y los charcos. El terreno se volvía más abrupto, las sombras más densas. Eladan sabía que se acercaba al corazón de la oscuridad, y allí, en un claro rodeado de helechos y musgo, encontró la primera señal: un mechón de cabello grisáceo atrapado en una rama baja. «Te estás volviendo descuidado, Gollum», murmuró Eladan para sí mismo, o tal vez confiado. Siguió adelante, su vista aguda, atenta a cada detalle. Las huellas se multiplicaban, se entrecruzaban, como si Gollum hubiera estado dando vueltas en círculos. Pero Eladan sabía que eso no era posible. El rastro era fresco y Gollum no era un tonto. El olor a humedad y moho se intensificó. Eladan se detuvo junto a un arroyo de aguas turbias, donde las huellas se perdían momentáneamente. Se arrodilló y tocó el agua con la punta de los dedos. Estaba fría, pero no lo suficiente como para ocultar el calor corporal de Gollum. La criatura había cruzado aquí y no hacía mucho tiempo. Se levantó y siguió el arroyo aguas arriba. La tormenta se avecinaba y el cielo se oscurecía. Eladan sonrió. La lluvia borraría las huellas, pero él ya tenía suficiente información. Gollum estaba cerca, pero algo más lo acompañaba, algo más antiguo y retorcido. Más adelante, junto a hojas corrompidas y árboles muertos, vio las señales de una antigua fortaleza. Las piedras grises, cubiertas de helechos y vegetación, emergían del suelo como los huesos de un gigante olvidado. El aire mismo parecía retener susurros de antiguos conjuros, como si las piedras recordaran los secretos que habían presenciado. Eladan sintió la presencia de Sauron, el nigromante, que una vez había gobernado desde estas tierras.
El poder del mal aún impregnaba el lugar. Las criaturas de la oscuridad, atraídas por este poder, se movían sigilosas. Orcos, trasgos, huargos y sombras que se deslizaban entre los árboles. Eladan sabía que no estaba solo. Al seguir avanzando, el corazón del príncipe latía con anticipación. Subió a un árbol para tener una vista más clara. Relámpagos cruzaban el cielo. Había encontrado lo que buscaba, pero también había descubierto algo más antiguo y siniestro. Dol Guldur, la colina de la hechicería, aguardaba en silencio como un sepulcro olvidado. La lluvia comenzó a caer en un lamento constante, como si la misma naturaleza temiera lo que estaba por venir. Las sombras se cerraban a su alrededor y el aire estaba cargado de dolor. El elfo se percató. Algo más acechaba y lo vigilaba desde las sombras. Y entonces, como un eco de pesadilla, lo sintió. El Nazgûl, el espectro del anillo, un sirviente de Sauron, que había perdido su humanidad en su búsqueda de poder. Su capa oscura ondeaba en el viento y sus ojos sin vida se clavaron en Eladan. El príncipe elfo retrocedió, su espada desenvainada. El Nazgûl no era un enemigo al que pudiera enfrentar fácilmente, pero no podía permitir que Gollum cayera en manos del Señor Oscuro. La tormenta arreció y el mundo pareció encogerse alrededor de ellos. Eladan se preparó para la batalla, su corazón lleno de determinación. Si tenía que enfrentar al Nazgûl para proteger a Gollum y evitar que Sauron recuperara el anillo único, lo haría. La flecha de Urglok se clavó en el tronco del árbol, apenas a un lado de Aragorn, quien se lanzó a un lado en el último instante. La tierra bajo sus pies se convirtió en un aliado inesperado, pues una raíz oculta le proporcionó el impulso necesario para evadir la muerte segura. Con la agilidad de un lobo del norte, Aragorn se puso en pie, tomando su espada rota con un movimiento fluido que reflejaba la luz de la luna. El fragmento de Narsil cantaba en el aire frío una melodía de acero y esperanza. «No hoy, criatura de las sombras», gritó, su voz resonando con la fuerza de su linaje. En ese mismo instante, la luna se oculta detrás de las nubes. El combate se desató con la furia de una tormenta. Urglok atacaba con golpes brutales, cada uno cargado con la intención de aplastar, pero Aragorn danzaba alrededor de ellos, su espada un destello plateado que paraba y repelía cada ataque. El choque de metal contra metal era un clamor que despertaba ecos antiguos de su alrededor. Aragorn, moviéndose con una gracia que desmentía la tensión del combate, buscaba la apertura, el momento preciso para asestar un golpe decisivo. Urglok, por su parte, era una fuerza de la naturaleza, implacable y salvaje, pero incluso la bestia más feroz tiene sus debilidades. En un giro audaz, Aragorn desvió la espada curva de Urglok y encontró su oportunidad. Narsil se hundió en la armadura del trasgo, encontrando la brecha entre los huesos adornados. Urglok rugió, un sonido de dolor y sorpresa, mientras retrocedía. «El final no es para los hombres esta noche», declaró Aragorn, su figura erguida desafiando la oscuridad.
El trasgo herido, pero no vencido, se abalanzó con renovada furia, pero Aragorn estaba preparado. Con cada golpe que paraba, cada estocada que esquivaba, el montaraz tejía su destino con hilos de coraje y determinación. El combate continuó hasta que finalmente, con un grito que partió la noche, Aragorn triunfó. Urglok cayó derrotado, y la sombra que había extendido sobre el bosque negro comenzó a dispersarse. El montaraz se mantuvo de pie, respirando con dificultad, pero con la certeza de que tenía la oportunidad de volver con Elladan y capturar a Gollum para alejarlo de la voluntad del Señor Oscuro. El Nazgûl emergió lentamente de la niebla, su capa oscura ondeando como alas rotas. Su rostro estaba oculto bajo la capucha, pero sus ojos ardían con un fuego helado. El príncipe elfo sintió el miedo apretándole el pecho, como si su alma misma estuviera en peligro. «¿Quién eres tú?», gruñó el Nazgûl, su voz un susurro sibilante. «¿Qué deber tienes en estas tierras malditas?». Elladan no retrocedió. «Soy el hijo de Elrond. En mis venas corre la sangre de Lúthien, y el filo de mi espada corta con el amor de mi madre», respondió con voz firme. «Busco a Gollum, pero también sé que tú lo persigues. ¿Qué deseas de él?». El Nazgûl se rió, un sonido que heló la sangre. «El engendro es mío», susurró. «Pero tú, príncipe elfo, eres algo más. Tu sangre es antigua y poderosa. ¿Te unirás a nosotros o preferirías morir aquí en la oscuridad?». Elladan recordó las historias de los Nazgûl, su capacidad para corromper y destruir, pero también recordó su deber como protector. «No me uniré a las sombras», declaró. «Mi destino está ligado a la luz y a la esperanza. Si luchamos, será hasta el último aliento». El bosque negro se convirtió en un escenario de pesadilla. La lluvia arremetía contra las hojas y el viento aullaba como un lamento de agonía. Elladan y el Nazgûl se enfrentaron. Sus espadas chocaron con un estruendo sobrenatural. Cada movimiento era un instante en el olvido de la vida, un suspiro de muerte y desesperación. El Nazgûl era implacable. Su hoja negra cortaba el aire con precisión letal. El príncipe se defendía con destreza, pero sentía el peso de la oscuridad sobre él. El poder del espectro del anillo era abrumador, y su mera presencia parecía corroer su alma. «¿Qué esperas lograr, elfo?», susurró el Nazgûl, su voz como el roce de huesos secos. «¿Acaso crees que puedes detener la marea de sombras que se avecina?». Elladan no respondió. Su corazón latía con fuerza, y su mente se aferraba a la imagen de su hermana Arwen y a la promesa que le había hecho a su padre: proteger la Tierra Media, incluso si eso significaba enfrentarse a los abismos más oscuros. La espada del Nazgûl se abalanzó hacia él. Elladan la esquivó por muy poco, sintiendo el aliento frío del espectro en su rostro. Sus pies se hundieron en el barro, pero se mantuvo firme. No podía permitirse flaquear. «¿Qué eres?», preguntó el Nazgûl, sus ojos ardientes bajo la capucha. «¿Un héroe o un necio?». El príncipe elfo se mantuvo firme. «Soy un defensor de la luz», respondió. «Y tú, criatura de las sombras, no prevalecerás».
El Nazgûl rió. La luz es efímera, dijo. Pronto todo será oscuridad. La espada del Nazgûl descendió con ferocidad. Eladán bloqueó el golpe, sintiendo el impacto vibrar en sus huesos. La tierra tembló bajo sus pies, pero algo dentro de él se encendió. La ira, la determinación, la voluntad de luchar. ¡Por Rivendell!, gritó Eladán, y su espada se lanzó en un arco brillante. El Nazgûl retrocedió sorprendido. La hoja de Eladán cortó la capa oscura y un gemido inhumano se escapó del espectro. La lluvia se intensificó y el bosque negro pareció exhalar. Eladán avanzó, su espada guiada por la memoria de todos los héroes que habían luchado antes que él. El Nazgûl se tambaleó, su forma etérea desgarrándose. «No puedes vencerme», rugió el Nazgûl. «Tu valor es la forja de tu perdición, príncipe». Sombra en la noche, silencio mortal. Vamos sin rumbo, no hay que temer. Almas perdidas gritan sin voz. Temor en la niebla, destino feroz. Nazgûl del Mordor nos buscan sin fin. Nazgûl del Mordor, la oscuridad aquí. En voz del anillo no hay piedad. Destruyen al alma, nada quedará. Aliento de hielo, solo hay terror. Sombras sin vida, reyes del dolor. Nazgûl del Mordor nos buscan sin fin. Nazgûl del Mordor, la oscuridad aquí. Aliento de hielo, solo hay terror. Sombras sin vida,